Tegap dalam pengarap. Menyadi dalam Kristus. Baka ke sehari tu kitai bisi dituntung penusah. Kitai dituntung ulih pengawa ti enda manah. Kitai dituntung ulih semua ke ngasuh runding kitai tu tadi keliru charut ngasuh kitai gesak ngasuh kitai tusah ati ngasuh kitai tu tadi nyunda sama tauka kitai ngumbai nya selari ari jaku Tuhan tauka kitai ngumbai nya tadi iya nya siti line tauka kitai di dalam jaku Tuhan tu tadi tau ulih ngasuh kitai tu tadi keluar ari jaku Tuhan. Menyadi dalam Kristus lebuh nuan ba jaku Tuhan nuan endang bejalai seiring reti nya bersama Allah Taala kitai Tuhan kitai. Tang lebuh nuan deka nguing ke diri empu tauka ka nyabut diri empu ari jaku nya tadi bisi utai ti ngasuh nuan mabut ke diri empu tauka nuan uhh ngai nitih ke Allah Taala ngai nitih ke Tuhan agi bisi utai ti ngasuh nuan. Iya nya kitai nemu menyadi dalam Kristus ukai orang bukai iya nya munsuh kitai empu iya nya roh ti jai. Menyadi dalam Kristus enti kitai meratika pengawa roh ti jai tu iya nya siti uhh pengawa ti digaga iya. Utai ke udah diperatika aku iya nya ba pengujung iya amat au strategi tauka rancangan iya nya tadi ti pengujung iya amat iya nya munuh tubuh. Sekali da, munuh tubuh. Menyadi dalam Kristus. Rancangan sitan ti paling tinggi iya nya munuh tubuh. Reti ke manah aku udah nyebut nya sampai berapa kali. Lalu iya deka meri nuan penakut. Penakut ke sapa? Penakut ngagai roh ti jai nya tadi. Amen. Kitai nemu ba dalam Bup Kudus nya ka iya Old Testament, ka iya New Testament, semua sida nya menyadi dalam Kristus ngambi bagi ari penusah. Okay. Reti nya tadi sida tu dikerjaka ulih sitan. Sida tu ditagit ulih sitan, roh ti jai nya tadi. Sama, Jesus pun bekenya tang Jesus enda ulih. Enda ulih dikemeli ke, enda ulih dialah ke. Nyadi dalam Kristus, iya enda tetegu ke Jesus Tuhan kitai, Allah Taala kitai. Iya deka ngiga orang ti lemi. Iya deka ngiga orang ti suam-suam kuku. Laban suam-suam kuku tu deka di Mutahka aku, ku Tuhan madah. Sida ngiga peluang. Sida roh ti jai tu ngakim kitai. Peratika nuan nembiak nuan ti enchuri. Peratika nembiak nuan ti selalu berundingka pasal duit, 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 duit. Ti ti mengutamakan duit, duit, duit. Duit nombor satu ba pengawa iya nya ngasuh nuan enggau aku muka pintu ngagai sitan. Okey. Nyadi kitai neruska pengawa tu. Anang mantu menyadi dalam Kristus. Kingan laban Jesus meh pengangkat, Jesus meh pengidup. Kingat ke manah-manah. Betul, Sitan iya ulih munuh tubuh nuan, udah nya iya tekapa-kapa enda nemu nama utai digaga agi. Anang takut ke orang baka nya, tang takut meh ke orang bisi ba dalam uhh Bup Kudus, takut meh ke orang ti ulih nyeraraka jiwa kitai enggau tubuh kitai, semengat kitai. Orang ti baka nya ti ulih nyeraraka nya iya nya orang ti ngaga kitai sapa? Allah Taala kitai. Barang sapa ulih ngaga orang ti baka nya, iya mega deka ulih merunsai ke utai nya mega. Ari utai mit nyadi ke besai deka diperungsai ke ari besai nyadi iya ke mit nyadi ke nadai utai mereti kitai. Nya utai ku aku. Nyadi diatu menyadi dalam Kristus iya nya kitai nekan ke pasal pengangkat enggau pengidup. Kingat Jesus meh pengangkat iya meh pengidup. Iya udah ngalah ke pemati ba atas kayu regang. Mereti kitai. Enda semua utai ditemu roh ti jai tauka kitai ngumbai nya tadi Lucifer tu tadi au nemu pengawa ti ka digaga Tuhan kitai. Enda semua. Puji Tuhan. Sida iya ngaku sida ulih munuh Jesus. Tang kebendar iya amat nya muka kunchi ngagai kitai. Darah Jesus kunchi ngagai pengidup nuan enggau pengidup aku. Darah Jesus aja ulih ngelepaska tauka ulih mutus tauka ulih ngangus tauka ulih nganchurka dosa ba dalam pengidup nuan. Bekeni nuan ngetu ngerejaka pengawa nya. Sagi nuan idup ba dunya tu reti nya nuan ngetu ngerejaka pengawa nya. Ukai reti nya utai nya abis dibuai. Ku aku tu tadi secara perfect au secara sempurna utai nya uhh udah nadai agi ba pengidup nuan. Ukai ke nya menyadi dalam Kristus reti ku aku tu tadi nuan badu ngereja ke pengawa nya agi. Utai nya agi bisi tang nuan badu leka ke pengawa nya lalu nuan nesal ati nukar runding nuan. Nya nama ti ku aku. Amen. Nyadi pengangkat enggau pengidup. Kitai nemu baka ni cherita ba dalam Bup Kudus iya nya pemati Lasarus. Bereti kitai pemati Lasarus. Aku rindu ke pengawa Tuhan ba Lazarus tu tadi. Kitai meratika, kitai ngelala Marta enggau Maria menyadi indu Lazarus. Tang ditu menyadi dalam Kristus ukai Maria Magdalena ke dirasuk tujuh roh jai nya. Iya ke ba Luke bab lapan ayat dua. Ukai. Marta enggau Maria tu kitai nemu seduai endang sigi diri menyadi. Maria indu ke nata Jesus enggau minyak wangi enggau ngendas kaki Tuhan enggau buk iya. Dia kita ulih meratika iya ba John bab 11 ayat dua. Taja pen pia menyadi dalam Kristus, taja pen Marta enggau Maria udah mesan Jesus maya nya laban Lazarus menyadi iya udah nadai. Taja pen seduai udah mesan, enti kita meratika iya. Mesan Jesus ngasuh datai ba alai seduai iya tang Jesus agi mengkang ba alai iya diau pengelama dua hari. Nama kebuah aku rindu ke jaku tu ditu ba dalam Bup Kudus tu? Iya madah dia iya nya awak ke kita belajar nama? Belajar percaya. Nama utai enda ulih digaga aku sedangkan aku ulih ngaga semua utai. Enti jaku nya disurutka nama te enda ulih dipadamka aku sedangkan utai nya ari kusung ari kusung diberi ku seratus lalu ari seratus nya diberi ku kusung. Bah nama utai ti ulih uhh meri nuan tu tadi kakang ati ka aku. Uhh nya reti ku aku tu tadi dalam jaku tu belajar percaya. Jesus dua hari sigi enda ngerumban, sigi enda nama enda semua. Ngambi orang din belajar percaya. Menyadi dalam Kristus, kitai ditu ulih merati kia. Sida tu bertemu lalu Jesus nanya Maria, percaya ke enda? Ku iya madah agi Maria, enti kitai meratika ba John bab 11 ayat 25 datai ke 26. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Pengangkat enggau pengidup, ku iya madah. Orang ke arapka aku deka idup taja pan sida iya mati. Orang, ji kitai meratika baru au, orang ke arapka aku deka idup taja pan sida iya mati, lalu semua orang ke idup lalu arapka aku enda mati. Kati nuan arapka nya? Kitai meratika. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus uhh udah dipadahka Bala menyadi inya tadi iya nya Lazarus tu endang sigi udah empat hari udah ba dalam kubur sebedau Jesus datai ngagai endur nya. Nyadi ari ditu kita ulih meratika nama mesej ka disampaika iya, iya nya pasal pengarap nuan, iya nya pasal pengeliat ati nuan, iya nya pasal pengerindu nuan. Ukai nuan ka ngulihka kuasa, ukai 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 nuan ka ngasuh mandang ke sapa iya semua tua ngelala kuasa iya udah dibantai tu nya semua nya tang menyadi dalam Kristus Jesus ditu ai mata iya pansut pengerindu iya chukup besai kitai ku aku ti percaya tauka orang kena percaya nya besai amat pengerindu Allah Taala ngagai kitai semua. Ngagai kena percaya ngagai ke udah nyadi ulun sitan ngagai orang iya ke ngelala iya eh nadai ngira meh au asal nya mah aku madah ba pengujung iya pemati Jesus enti ulih siku pen sida iya enda lari ari aku reti nya tadi enda menyimpang reti nya tadi aku ka aku ka ngumpul semua sekali iya ke udah diberi nuan ngagai aku semua sekali enti ulih siku pen aku ngagai sida iya lenyau nya peneka Allah Taala, the ultimate desire. Siko pan aku ngai sida lenyau. Nya meh jako tu alu pansut. Ketegal pengasih Allah Taala, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ngagai kitai semua. Nyadi barang sapa ti percaya, iya ngembuan pengidup ti meruan, nama? Meruan belama iya. John bab tiga ayat 16. Pia mega, Kita ulih meratika nya menyadi dalam Kristus. Au. Ba dalam John nya mega bab 14 ayat 6 dia iya madah, Aku meh jalai, aku meh nama ku iya? Pemendar enggau aku meh pengidup. Tiga iti. Kingat ke selalu menyadi dalam Kristus. Nya aku selalu madah masa tu, Nama guna tu ba penemu aku laban aku enggai semina ka bekunsi begitu aja aku enggai semina bejalai ngereja ke pengawa Tuhan begitu aja. Ukai baka nya expectation aku tinggi utai ke ka ku ba Allah Taala tu tinggi. Standard iya ke laban aku nemu baka ni gaya utai tu nyadi aku ka utai nya. Aku ngajar sereta pengawa iya tauka kuasa iya dipandangka. Reti nya, bisi pengawa ajih nyadi lebuh aku bekunsi, lebuh aku besampi ke orang, lebuh aku nya, lebuh aku tu. Roh Kudus bekereja tauka nyadi penyaup kitai, utai nya nyadi nya ti keka ku. Kai nama? Laban Jesus empu ngerejaka pengawa iya sereta bekuasa. Kitai nemu bekeni jalai pengawa iya ba New Testament tauka pengawa Allah Taala ngagai Moses, pengawa Allah Taala ngagai Abraham, pengawa Allah Taala ngagai Nahum ka, Isaiah ka, Jeremiah ka, mayuh agi nyadi dalam Kristus. Nya utai ke ka kitai au laban Jesus kita tu Jesus ti bekuasa iya nya Allah Taala kitai. Nyadi jaku tu madah ke Jesus endang ngembuan kuasa pengidup sereta pengangkat. Nama? Ngembuan kuasa sereta ngembuan kuasa pengangkat. Nya aku madah ke keterubah iya tadi aku nekan ne baru. Sitan semina ulih munuh tubuh nuan aja betul. Tang Jesus udah ngelaban pengawa sitan nya. Kitai nemu iya disalib, iya mati lalu ketiga hari iya diangkat baru. Reti nya iya menang atas pemati mensia. Iya menang atas hukuman dosa mensia. Jesus Kristus, darah iya nyadika kunchi kitai. Uji perati aku ngulang tu baru. Enda ngawa aku ituk, enda ngawa aku selalu nekan pengawa nya asal nuan enggau aku nemu. Amen. Ya betul. Nuan enda tau enda tegap dalam pengarap. Amen. Bacha Bup Kudus, ya kitai mesti ka lain iya amat enti orang uhh dikena Tuhan tu deh. Ya tiap kali jako iya nuan berasai tetarit belama tetarit belama nuan. Ok anang ningal ku utai ke bansa nya. Ya baka ke diatu tu kitai tauka nuan meratika video tu ya share ngagai orang video tu menyadi dalam Kristus. Ambi nama ku utai ke dipadah ka ku tu ditu. Belajar tulis belemati ke perati ke manah nama utai ke sebut ku dia nama kebuah itu nyebut tu begitu. Nama jawapan iya nama utai ka ke Jesus ditu. ba pengidup aku tu. Diatu aku umur dah sekian, tang aku enda nemu kemaya aku didambi. Aku gaga aku bulih semua reta, tang pengidup aku seput aku enggi Jesus. Tang enti Jesus madam ke nya, ka iya aku tu baru ada, ka iya aku umur aku tu remaja, tuai ka, sederhana ka, enti udah maya aku, aku tetap pulai. Nuan enggau aku patut nemu utai baka nya menyadi dalam Kristus. Amen. Bersedia sebarang maya ku iya. Padah ke jaku Tuhan ka iya maya ti jai, ka iya maya nya tadi nuan uhh dituntung penusah. Nadai dikira anjak aja. Kitai nemu baka ni ga aku selalu bechuntoh ke tu. Iya nya Paul seduai Silas. Saul nyadi Paul, orang ke ngerejaka anembiak Tuhan, dikena Tuhan. Seduai iya tama jail. Amen. Aku selalu ngena uhh cherita tu. Chukup manah. Baru tama jail ti paling dalam seduai aku enda nemu meh orang ngerejaka seduai iya. Tang nama utai ke ditemu kitai dalam konteks ba sentang seduai iya nya penusah. Sigi enda ulih ngasuh faith iya nya iman nuan bertumbuh. Penusah iya ke amat ngasuh iman nuan betumbuh agi majak besai. Baka ke kitai tu tadi iya nya nanam buah bereti kitai. Enda patut penusah nya ngasuh iman nuan tebantut. Bahaya iman nuan enda ngansak tauka tebantut tauka nyu nadai lalu nya bahaya. Enti nitih kiamat ji perati ketua amat au penusah nya meh ngasuh iman nuan nya tadi. Ngerembai besai bebuah agi. Nama kebuah? Laban tu ba idup tauka ba urat ba tanah ti betul. Nama kebuah? Benih tua nya benih ti original ari Jesus Kristus. Nya ika amat. Ukai, uh kemari kami tu dituntung penusah. Sehari tu nyau nadai temu. Kiah kibah kanan nadai temu bah. Ni Jesus nuan deh. Nama simpan ba dalam tanchut kitai dia. Hari gawai simpan dalam tanchut. Hari taun baru simpan dalam tanchut. Krismas simpan dalam tanchut. Bah keni deh. Ngai Jesus gaga baka nya. Mereti kitai. Nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Nyadi pengidup enggau pengangkat tu mega endang ba dalam Jesus nya empu. Ok. Jaku nya tadi kita nemu ba John bab satu ayat satu endang Allah Taala. Ba dalam jaku nya empu nya menyadi dalam Kristus. Nuan nemu konsep nama utai ku aku tu menyadi dalam Kristus senang. Ok. Nuan nemu konsep nama utai ku aku tu menyadi dalam Kristus ti kitai meratika ba John bab satu ayat satu nya tadi Allah Taala endang jaku nya tadi betul. Dia nuan empu nemu bekeni gaya uhh Roh Kudus tu bekereja. Roh Kudus madah ke nuan bekeni gaya nguling ke utai tu ukai nitih ke peneka nuan empu. Dia nemu nuan nemu konsep iya oh nyamai men nuan meratika video tu deh. Oh begitu gaya itu, oh begitu gaya nya. Tang selalu besema ka tauka ngembuan rujukan ku aku tu ba dalam bup kudus kitai. Amen. Laban Jesus udah menang laban pemati. Pemati dialahka enggau darah iya. Pemati dialahka enggau pemati Jesus empu. Ke nya reti iya. Mereti kitai. Nya meh orang nya suba gaga meda Jesus tu diperinsa. Oh gaga sida disipat, diludah, ditendang. Au. Gamal Jesus dipeda bala iya empu ukai Jesus agi. Jaku nya nyebut ke diperinsa endang balat sebedau iya diregang dibunuh. Reti kitai. Puji Tuhan. Lebuh jaku Tuhan besatu ba dalam pengidup nuan menyadi dalam Kristus. Enti siku nya bekunsi bekenya aja uhh nadai jaku Tuhan disebut iya. Enda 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 laban nuan enda macha bup kudus. Enti nuan macha bup kudus secara constantly dia nuan ulih scan jaku iya ari A sampai Z. Oh san tu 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 sekali iya nyebut begitu oh laban Sitan nya tadi ah iya ulih munuh tubuh nuan dinya iya tekapa kapa. Okey. Oh nemu ku nama tersebut ditu. Ba ba bab tu ayat tu enggau ayat nya. Okey betul. Ah baka nya iya menyadi dalam Kristus. Nya meh nama kebuah tiap iku orang ngumbai diri empu iya ngelala Tuhan enda tau enda nemu sapa Tuhan juluk ati iya enggau pengeka iya menyadi dalam Kristus. Tu basic iya aja tang enti nuan nadai basic enda nyalah baka ke enti nuan ka nyadi master enda patut nuan ari baruh enda patut nuan enda belajar ari baruh dulu ari SK, SMK jadi nya tuan niki diploma niki degree bachelor semua ke nya iya tua enda ulih terus gi master kin nadai nya menyadi dalam Kristus tua dinya ku orang nadai enda layak tu nya reti iya tadi amen nyadi. Nyadi dalam Kristus. Lebuh Jesus tu tadi iya nanya Maria, Nama nuan arap ke aku? Nyadi diatu aku ka madah ngagai kitai. Nama nuan arap ke jaku nya Jesus tadi? Penting menyadi dalam Kristus. Pengarap tu meh ngelantangka ati Tuhan. Pengarap nuan ke Tuhan ngelantangka ati iya. Amat pan iya bisi nyebut nyadi piring ti idup. Bebau rengut nyenangka ati Tuhan iya nya mempersembahkan pengidup nuan ngagai Iya. Pengarap nyenangka ati Iya. Amen. Uh puji Tuhan. Udah nya kita ulih meratika kaul kitai tu ngagai kitai. Enggau Allah Taala nya penting amat dalam kitai tu merati ke jako iya. Betuai ke empu jako nya empu. Betuai ke orang ke jako nya empu nya ke dalam agi jako nya. Au betuai ke orang endang isi iya empu ke nya reti iya. Keni kitai ka madah neh. Enti ku nyebut betuai ke Jesus iya ke empu jako nya empu. Empai entu dalam da. Enti ku nyebut nuan. Enda tau enda bepanggai ba jaku nya empu ti dikumbai Jesus. Ah nya iya ke agi nya. Okey. Mereti kitai. Laban pun iya amat deh. Pada mulanya adalah nama ku iya Freeman ku iya jaku Tuhan. Bepun ke jaku Tuhan nya empu nya kiya baru jaku ku tadi. Aku ka ngentap ke agi aku ka meri nyemetak agi. Ngambi kitai semua nemu. Taja pan kitai selalu ninga ti ke bansa tu tang enda semua orang ulih ngasai ke penemu ti dalam ti ari Roh Kudus. Ok, tang enti baka kita ulih merati kia, kita besampi dulu menyadi dalam Kristus. Nya utai ka gaga ke Roh Kudus agi. Gaga ati iya meda kitai bekinya magang. Sebedau ngereja ke pengawa iya, kitai tu tadi besampi. Amen. Dini-dini endur menyadi dalam Kristus ya. Laban Roh Kudus meh nyadika penyaup kitai dalam semua utai. Menyadi dalam Kristus lebuh nuan udah nemu pemendar, reti nya udah nuan nemu pengangkat enggau pengidup tu tadi menyadi dalam Kristus nuan udah nemu reti iya. Ok nama utai ke didasai ke nuan tauka utai patut ditemu nuan iya nya tadi nemu satu nuan enda takut mati. Tua udah nemu utai baka nya. Tua enda takut mati laban pengidup tu endang udah dilalaika ba Jesus Kristus kitai. Uji kitai meratika ba Roma ba 14 ayat 8. Enti kitai idup, kitai idup ke Tuhan. Lalu enti kitai mati, kitai mati ke Tuhan. Nya alai nemu nya kitai idup tauka kitai mati, kitai endang enggi Tuhan. Nyadi kitai enda takut mati. Baka nya reti iya tuang lala iya laban iya meh pengangkat aku, laban iya meh pengidup aku. Nyadi dalam Kristus kitai ulih nemu nya iya nya nemu dua pemendar. Au tu nyudah nemu pemendar tua. Nyin tadi tua enda takut mati diatu tua nemu pemendar. Amen. Laban ari penyaup ari Roh Kudus magang tu menyadi dalam Kristus utai ke didasai ke tua iya nya pengidup ti meruan belama iya. Pemendar nya jaku Tuhan tadi tauka disebut kitai iya nya pengidup ti meruan belama iya. Jaku nya meh pengangkat, jaku nya meh pengidup. Au aku ngagai kita keliru peratika manah-manah jaku nya meh pengangkat lalu jaku nya meh pengidup. Haa. Jesus empu bisi nyebut munyi tu, enti aku ka ngelaban sida iya aku ngelaban sida iya, enti ku enggai aku enda. Lalu nadai siko, oh puji Tuhan aku rindu ke jaku tu. Nadai siko orang ngambi nyawa aku enti enda aku meri nyawa aku. Puji Tuhan. Ah, dini alah nya. Nadai, nadai siko orang ulih ngelaban jaku nya. Enti aku enda nyerah ke diri empu, nadai orang ulih ngambi nyawa aku. Sapa nuan deh? Kitai tu anak Tuhan. Sapa ulih nyadi dalam Kristus nya tu ba dalam Bup Kudus mega rujukan tu. Sapa ulih nyeraraka tauka nyeraraka pengasih Tuhan antara tua enti Tuhan udah milih tua. Ya. Nadai orang nya menyadi dalam Kristus. Kitai ke sengapa-sengapa ka kulu kili tak ngentap diri empu kitai. Amen. John bab 8 ayat 32. Lalu kita deka nemu pemendar, lalu pemendar nya deka ngelepaska kita. Jaku nya empu menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ku aku tu. Nuan enda tau enda beurat ba tanah ti manah. Ngembuan leka benih ti manah. Ok ukai leka benih ti munyi ku orang diatu fake ku kitai. Leka benih nya jaku Tuhan. Chunto iya, sapa ti bekuasa? Enti bisi siti tanah, siko engkah ke benih nyedia nyadi siko nyiram iya ngena ai. Chunto iya, kitai nanam pun durian. Ok mun sangking ku kitai. Oh manah tanah tu ok manah tanah tu. Aku nyimpan leka iya nuan ngira iya ngena ai reti iya menyiram. Ok minyau jaku sepiak menyiram. Lalu siko nya ngidup ke iya sapa ti paling bekuasa. Tentu iya ke ngidup ke nya paling kuasa au nuan nyedia ke leka siko nyiram iya ke nya enti nadai ke ngidup ke nya nadai reti utai digaga nuan. Iya ke ngidup nya iya nya iya ke bekuasa A sampai Z. Roh Kudus ti diberi Allah Taala ngagai kitai nemu semua utai. Iya ngangkatka nuan. Iya meri nuan pengidup. Nama utai diketakut agi. Bejaku sigi nyamai ke orang. Nuan enda ulih bejaku begetu sedangkan nuan takut. Anang ka meda cheremin udah nya nuan alu bejalai. Ayuk nuan nadai dia agi. Reti nya nuan mula kediri empu. Kuah aja nuan mayuh kin. Au sup kuah aja ke mayuh kin. Isi nadai. Kitai ngai baka nya. Kitai ka utai nya penuh au berige kitai ka utai nya au enti baka utai dempa ku dek kasiat ooh penuh kasiat baka nya reti ambi ke banding. Amen. Tu ti ku aku menyadi dalam Kristus pengangkat enggau pengidup semina bisi ba dalam Jesus Kristus kitai. Nya alai kitai enda tau madah ngagai orang bukai uhh ukai ukai ka ngenyamai ka ati iya. Ba dalam Tuhan tu nadai reti ka ngenyamai ka ati au nadai anang anang munyi nya nadai. Ba penemu aku hei kitai ngenyamai ka ati sida iya ngambi sida ooh enda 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 menyadi dalam Kristus. Nadai penusah iman nuan enda tumbuh. Pechaya. Nya meh setiap orang deka diuji. Okay. Oh, mayuh teka da padah ku tu Tuhan Jesus. Terima kasih. Nya tadi meh. Okay. Nuan atau nak tegap dalam pengarap. Okay. Jadi, anang surut, anang ngetu. Nya aja pinta aku. Slow-slow. Ya, tetap bejalai. Hari tu makin hari makin jai. Dunya deka mati enggau pengingin iya empu. Kemudian peda kitai makin nyata makin manah ooh semua ngena utai canggih. Kingat dalam kecanggihan dalam pemintar ukai semina anak Tuhan aja tang bala sitan pun pintar mega. Amen. Perlu diingat menyadi dalam Kristus. Tuhan merekatka kitai semua. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ti udah subscribe. Terima kasih. Allah Taala endang agi kitai. Amen. Pia mega ngagai aku udah like video tu. Jesus Kristus endang enggi nuan enggau enggi aku. Pegai meh nama utai kemisi nuan diatu. Dalam nama Jesus. Amen.